Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Bugün ben size Madagaskar Yasemini ile geldim. Bu bitki hakkında bilgi vereceğim. Her zamanki gibi yine kural kural anlatacağım. Konumundan, sulamasından, toprağından ve çoğaltımından bahsedeceğim. Ve birlikte de saksı değişimini gerçekleştireceğiz. Ve hemen bakım bilgisine geçelim. Birinci kural konum arkadaşlar, hep söylüyorum, bir bitki eve geldiğinde ilk olarak konumlandıracağınız yer önemli. Çünkü konumundan memnun olmayan bir bitki hem sağlıklı gelişim sağlamayacaktır hem de birçok çeşitli hastalıklara yakalanacaktır. O yüzden Madagaskar Yaseminleri de konum olarak yakıcı güneş olmayan yerden hoşlanıyor. Bol ışık ister ama yine de güneş görmesi gerekiyor. O zaman ne yapıyoruz? Perde arkası bir güneş ya da sabah güneşi olabilir yakmayan, ya da bir akşam güneşi olabilir. Güneşten faydalanacağı bir yere konumlandırıyoruz. Çünkü çiçeklenmesi için de biraz güneş görmesi gerekiyor. Bir de arkadaşlar, iç mekan mı dış mekan mı derseniz, iç mekanda daha sağlıklı büyüyen bir bitki. Dış mekan olarak da ılıman bir iklime sahipseniz ama dondurucu olmayan bir ikliminiz yoksa yine balkonlarınızda ya da teraslarınızda, kapalı balkonda olur, büyütebilirsiniz. Konumu bu şekilde. İkinci kural sulaması arkadaşlar. Hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Kontrolsüz sulanmaz. 2 günde 3 günde bir diyemem. Çünkü bulunduğu yere göre, toprağına göre, iklimsel olarak sulanmaları değişiyor. Yani ne yapıyoruz yine? Toprağına bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Kurumuşsa her tarafına değecek şekilde sulamasını gerçekleştiriyoruz. Suladıktan sonra da tabakta da su bırakmıyoruz. Tabaktaki suyu boşaltıyoruz. Çünkü neden? Tabakta su çok olduğunda hep alt nemli kalacağı için kök çürümesiyle karşılaşırsınız. Bu bütün bitkiler için geçerli. Toprak kurumadan kesinlikle sulamıyoruz. Üçüncü kural toprağı arkadaşlar. Toprağı, bu da çok ayırt eden bir bitki türü değil. Şöyle göstereceğim size de. Bakın, bu torfta şu anda biraz içinde de perlit var. Bu şekilde gayet sağlıklı bir şekilde büyüyor. Ama bahçe toprağını da inanın daha çok seviyor. Yani evimde torfum yok, ben neye dikeceğim diye hiç yanılgıya düşmeyin. Bahçe toprağına da direkt dikebilirsiniz. Ama ben her zaman söylüyorum, zaten yine söyleyeceğim. Karışımlı toprak çok daha iyi oluyor. Bu gübreyi de seviyor arkadaşlar. Koyun gübresi karışımlı bir bahçe toprağı, biraz da geçirgenlik için perlit, yumuşaklık için torf, yani hazır toprak eklerseniz mükemmel bir verimli toprak elde edersiniz ve bitkiniz de gayet güzel, sağlıklı bir şekilde gelişir. Yani toprak olarak özel bir toprak istemiyor ama yine siz karışımlı bir toprak elde ederek de dikimini gerçekleştirebilirsiniz. Gelelim çoğaltımına arkadaşlar. Çoğaltımı da şöyle bir dalını göstereceğim. Bu dal geliştikten sonra daldan kesip direkt dikerek çoğaltımını gerçekleştirebilirsiniz. Bir de şu yapraklarından mum çiçeği gibi direkt dikip çoğaltımını yapabilirsiniz. Tabi bir de tohumdan çoğaltım oluyormuş ama ben daha önceki büyüttüğüm Yasemin'de tohumunu görmedim. Meyvesi oluyormuş. Meyvesinin içerisinde tohum oluşumu gerçekleşiyormuş ve tohumdan da çoğaltılıyormuş. Yani daldan üretim, yapraktan üretim ve tohumdan dikimle çoğaltımını gerçekleştirebilirsiniz. Arkadaşlar, size konumundan, sulamasından, toprağından ve çoğaltımından bahsettim ama şimdi bir de sizle birlikte saksı değişimini gerçekleştirelim. Bu bitki bana 2 ay önce geldi. 2 ay önce çiçekleri de yoktu üzerinde ve şu an dallar vermeye başladı. Dallar vermeye başlayınca çiçeklenmeye başlayacak demektir bu. Çiçeklenmeden de saksı değişimi yapmamız gerekiyor. Çiçekliyken kesinlikle saksı değişimi yapmayın. Tomurcuklarını dökecektir. Şu an biz saksı değişimini yapacağız. Çiçeklenmeye hazırlayacağız kendisini. Baharda da inşallah çiçekli bir şekilde göreceksiniz Madagaskar'ımı ve hemen saksı değişimine geçelim. Tüm malzemelerimiz burada arkadaşlar. Can suyumuz, toprağım, saksım. Saksım ikili saksı kullanacağım yine. Çünkü geçen videoda da bahsetmiştim. Altına ponza taşı döşemek yerine ikili saksı daha mantıklı geliyor bana. Çünkü bunların drenaj delikleri yok. Burada da çiçeğimiz hazır. Benim toprağı da göstereceğim size. Benim karışımım olan toprak arkadaşlar, hep söylüyorum. Bahçe toprağı, torf, perlit ve biraz koyun gübresi var benim topraklarımda. Bitkilerim de gayet güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Evet, hemen dikime geçelim. Öncelikle şu aparatı çıkartacağız. Çünkü bu aparat, şöyle göstereyim size. Çünkü bu aparat, görüyorsunuz buralarda delikleri var, yerleştirilmiş durumda. Aparatıyla birlikte de
kendisini çıkartacağız. Bakalım inşallah kolay çıkartırız. Şöyle çekeyim. Önce aparatları biraz çıkartalım. Biraz sonra kökü oynatacağım. Tek kök bu arkadaşlar zaten. Bu aparatlara sarılmış durumda bitkimiz. Evet. Çok güzel bir şekilde çıkarttık. Ve çok sağlıklı kökleri göstereyim size şöyle. Şimdi biraz şu köklerden temizleyeceğim arkadaşlar. Siz görün diye kamerayı da biraz indirmek istiyorum. Şöyle. Şunları biraz alacağım. Alt kökleri çok oynamayacağım. Hep söylüyorum, köklerle çok oynanmaz. Zarar verirsiniz köklere. Tabii bunları alma sebebim belki bir kese de olabilir diye de kontrol edeceğiz. Çünkü kese olabiliyor, hormon keseleri. Evet, hormon kesesi var. Hormon kesesi ama zarar vermez. Bakın hemen çıkıyor zaten. Şöyle biraz hormon kesesinden almak istiyorum. Hormon kesesi öldürür diyenler oluyor. Hayır, hormon kesesi öldürmez. Ama biraz alabilirsiniz tabii ki. Hormon kesesi vitamin kesesi zaten. Çürüyüp giden bir şey, plastik bir şey değil. Bakın hormon keseli olmasına rağmen gayet güzel gelişmiş durumda. Evet, çok oynamadık kökleri gördüğünüz gibi. Ve hemen saksımızı alalım. Şöyle bir yerleştirelim saksımıza. Evet. Şu şekilde yerleştirip dikimini gerçekleştireceğim. Şimdi toprak ekleyeceğim üzerine arkadaşlar ama tabii birazcık bastırmak istiyorum. Yerleşmesi lazım. Biraz bastırdık. Üzerine toprağımızı ekliyoruz. Tek başına dikim zor oluyor. Birisi olsa yanımda çok güzel olacak ama. Zevkli ama tabii ki tek başına zor. Bir tutan olması lazım. Aparatları da şöyle oturtuyoruz arkadaşlar. İyice bastırıyoruz. Bu toprakla o toprak zaten kaynaşacak. Biraz daha toprak ekleyelim. Bastırdıkça toprak ihtiyacı artıyor. Çünkü suladığımızda da artacak. Sulayınca tekrar yine ekleyebilirsiniz. Evet. Şu aparatı da biraz bastırın arkadaşlar dikerken. Aparat biraz içine doğru otursun. Yerleşsin. Sallanmasın yani bitkiniz. Tabii bu aparatta kalmayacak bu. Çünkü yeni dallar geliyor. Sonra aparattan sökeceğim. Sarmaşık türü olduğu için biraz sarılıcı olduğu için sarılacağı bir yerde sabit büyüteceğiz bu bitkimizi. Evet. Dikimimiz tamam. Toprağımızı da ekledik ve can suyumuzu veriyoruz. Dediğim gibi can suyunu verdikten sonra da tekrar toprak ekleyebilirsiniz. Her tarafımız da görüyorsunuz toprak oldu ama hep söylüyorum ben keyif alıyorum. Evet, birazcık daha bastıralım. İyice otursun kökler. Suyu da hemen çekti. Çünkü zaten su ihtiyacı vardı. Biraz daha veriyorum. Doyuruyorum suya kendisini. Ve bitkimiz hazır. Diktik, saksımıza yerleştirelim. Arkadaşlar Yasemin'imizi yeni saksısına geçirdik gördüğünüz gibi. Yeni saksısında da sağlıkla büyüsün inşallah. Görüyorsunuz yeni dallar da geliyor taze taze. Şuradan da göstermek istiyorum. Başka dallarımız da geliyor gayet sağlıklı bir durumda. Büyümeye devam ediyoruz. Bakın burada da var yine gelişmeye başlayan dallarımız. Yeni gözler veriyor. Sağlıklı bir bitki olduğu her halinden belli. Maşallah benim güzelliğime. Sizlerin de böyle sağlıkla büyüyen bitkileri olsun arkadaşlar. Bol çiçekleri olsun. İnşallah baharla da çiçeklerini hep birlikte göreceğiz. Videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ve beğen butonuna basıp abone olursanız da çok sevinirim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, bol çiçekli günler dilerim.